Jinoe tabayang bacut teuntang masalah Syakban lé beuh. Fadlul Syakban, keulebihan Syakban. Peue teuma nyang hebat that dalam buleuen Syakban? Nyoe jinoe buleuen Syakban. Jinoe buleuen Syakban, yaitu keuhebatan buleuen Syakban nyan di ateueh buleuen-buleuen nyang laén. Di ateueh buleuen-buleuen laén. Kafadli Allahi ala ibadi. Lagée leubeh Allah Taala deungon hamba. Kan hebat buleuen nyan. Nyan buleuen Syakban. Buleuen Syakban nyang hebat nyan, geutanyoe bék takeubah keudroe buleuen Syakban nyan. Hana taibadat dalam buleuen Syakban. Hana makna buleuen Syakban. Jadi dalam buleuen Syakban, buleuen tabaca Al-Quran misalnya, buleuen tameuzikir contohnya. Nyoe dua uroe teuk buleuen Ramadhan. Cukup hebat buleuen Ramadhan. Ibarat jih saboh moto, cukup lagak moto. Miseue hana tapasoe barang lam moto nyan. Abéh Ramadhan, moto mantong soe. Na makna Ramadhan untuk tanyoe? Hana. Jadi, peue nyang na hinoe bangka, na udeb aju keunan cok aju péng. Hai péng geubalah lé Allah uroe kiamat pahala. Kemudian na teubée tiep aju keunan pisang, tiep aju keunan beupunoh moto nyan. Meuleu-leu tiep barang. Abéh Ramadhan, hana lagot lé barang nyan. Jadi, sama dengan dalam Ramadhan geutanyoe, beutameuleu-leu barang, tameuleu-leu ibadat, tameuleu-leu seudeukah, tameuleu-leu baca Al-Quran dan sebagainya. Meunan cit dalam buleuen nyoe. Miseue lam buleuen Syakban nyoe, geutanyoe meuseumayang Isya hana tem pura-pura. Jadi, pat iduek göt buleuen Syakban untuk geutanyoe, ka meunan? Ha, óh lheueh nyan geutanyoe na seumayang lagée nyoe, lôn kalon cukup göt, aneuk-aneuk miet cukup lagak seumayang tasbeh. Jadi, meunyoe dum adék-adék tanyoe, aneuk tanyoe nyang ka jeuet seumayang tasbeh, cukup, alhamdulillah. Nah, kamoe meunoe di gampông pun, ban lheueh baca Yasin di Meunasah Meucat lhée agoe. Kemudian seumayang Isya, nyan jak keunoe ujeuen lom. Ujeuen ngon agam bulut, bulut ladôm. Kai maklum lah, mantel kan, tatok beureuh ateueh, bulut lagi, itu kan. Nah, meunan. Kemudian ayah-ayah, mak-mak mandum nyang lôn tuan muliakan, dalam buleuen nyoe atau buleuen Syakban nyoe nyang disebut dengan nisfu Syakban malam nyoe. Atau dalam bahasa Aceh, 15 Syakban. Teupat 15 Syakban. Nyang neupeureulée nyan sagai biôh geutanyoe malam nyoe, ka meunan? Jadi, desya rayeuk nyang hana geupeuamphon lé Allah malam nisfu Syakban, 10 macam sagai nyoe. 10 boh desya rayeuk nyang han geupeuamphon meunan-meunan dalam nisfu Syakban.